Masantos ya kabuasan ed sikayon amin, mga kaaro. Ito na naman si Kaaro. Nangungulit na naman sa inyo, mga kaaro. Amay-amay diay inala min kura tayo, mga kaaro, ni sabong a ikinad balatong, mga kaaro. Kumusta ki lan amin ditan, mga kaaro? Komon ta ayos ki labat ditan. Iluto tayo tan nanagono ay, mga kaaro. Anawet tay kura, katon mabayag a palemeken, mga kaaro. Balbaleg a salamat lamet ed saramay nan-follow ed siak, mga kaaro. Salamat ed sikayo. Aramay nanla-likes, tan aramay manko-comment, tan aramay mansi-share, salamat ed sikayo. I-follow yo ak diad Facebook page ko, mga kaaro, Aro Vlog. Like, share, tan comment ki met lad tan, mga kaaro. Tan diad YouTube channel ko, Aro Vlog. Like, share, tan comment ki met lad tan, mga kaaro. San ko sinabay daing a bangus, mga kaaro. Ipatner tayod samay balatong, king ko la, mga kaaro, ta inggisak la. Ni, malalos ko la inggisa, mga kaaro, ikin ti la. Ni, wala, mga kaaro, san ko inkarga may kinay, may patola diad abungay. Nilaokan ko lay patola, ta piano pampabalingit, mga kaaro. San ko kinarga ay Knorr cubes. Sarag to la tan, mga kaaro, ta aliwa ti met a kin balatong tan kura tan amay patola. So, ipangan tayo natan, mga kaaro. Balbaleg a salamat lamet ed sikayo, mga kaaro. Ingat ki lad tan. Mannenengnengan ti lamet na buas, mga kaaro. Salamat lamet ed sikayo tan aramay manbabantay. Shout out ed si Ken, mga kaaro, MG Dance Guling. Balbaleg a salamat pambabantay mo from Abu Dhabi. Ingat ka lad tan. Mabuhay ka, mabuhay ka, kaaro.